Chur Corofin and Moycullen at Leigh Ceannais Peile Galway and Urig. An Nairot le Moycullen dietas fantamacham Liana, no Nairot le Corofin a darna Craobh a Ceannais buchant. Bhí Brian Tyres agus Sean O'Dwyer I dún don Leigh Ceannais. Ianamh amach cealacha seach go háirithe, Paul Owen agus Sean in the bar. Isteach go Peter Cook, Ian Bristol Tree Vertonson, an darna ge seod, ard score agus a haí léire again. Yeah, score Darson sin ó Moycullen. Is dói frihonsaí bhealach agus Cook an sin ag deide an Cluiche agus score tábhachtach go Moycullen an sin. Tá sé teantaithe agus teantaithe go maith ag Corofin. Yeah, tá sé de chur brú imleorí Moycullen agus iad ag tíocht amach agus an sin ag dul isteach san gnámú. Agus Báidean sa Botún agus Cuilinn Líon Ianach Leanamh sin Jack McCabe agus den Lúmer an tácht a bheith baint le Botún. Liam Silkenis. Lundy chun cín seút. Fachta Lundy fergur bráis clúid an tóta. Isteach an sagadí darasil a cúchan cín sin go hálan fad. Darna go is dóilm Buaicphointí atrabanis. Cuilinn. Stechan sa darasil agus láir a choréis bíidir aus again Jonas Brickle Lewis a chláir le Ceannais agus tána Pointí teachtarí. Yeah, well bolíonn siad an foiil is dóilm agus tá scóraní seo aimsú nuair atá siad bhar is dóilm. Tá sin go léir go dáinnig an cúl an opener fat a chéad agus béle go dáloch le héad chéanna. Beramo ó hef motion son Cook ó number to get Brady on Tunnadí a go bhuachan tá sin a chaiscíoch fel áir. Fachta ge seodach na bróga na stud the tepper in son ach ní to the tepper Gary Sice! Gary Ronaldo Corofin nadathe sa chúniga. Fear scoring sin Gary. Dianta ag Dylan McHugh ach bheoch sé a spotta. Chunne sé ísal an íróid seo agus bhí sé fear chríoinn sin. Ní thug sé seans a big Andrew Power an scoring sin Gary Sice. Agus tá tríú Craobh is fethe. Buairt ag Buaicphointí Corofin and son. Yeah, lá mór dún. Yeah, bhí gath rodán agus flopátí dún, but tá mi cearcha lóir do bháile le Frank Fox. Agus an ceathrú Craobh de go Gary Cathaway sin an Reintanis le de Finne-2-09 Kieran Fitzgerald. Níl aon den an gáileh le níos mó Craobh ná sibh se. Ceád bródúil is atá tú as tain. Is lá mór dómach an bhfuil is tábhachtach chuil Corofin ag teach do bháile le Frank Fox agus tá sé just go hinnta gur fad bhí an cléir seo crua ach an buagan agus tá sása. An dóla gurbéis seo beidir an cléthe Ceannais dearnach nó bhfuil tú chun cúpla bliain eile caithfós. Yeah, tá ma heasabh seo agus tá gachrúd I bhín, so ní an roicínte cléthe le teach síos an bhór an naine píir siige óras cumán agus ba mix mína fí seo agus I gam nolab ba mé caint leis an clán agus who knows beidir.